Mayap at magrasyang sisilim pu kekatamu ngan. Kambe ra pu ring kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, iyabe tala naman pu ding makatuki. Para king pasalamat dari Jose Pepe Hizon, Irene Punzalan, Chris and Rona Gomez and family, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Mirna and Ferdy Lising, Alan and Jen Hila, Remedios Manalang, Anita Hizon, Teresita David, Myra Nakpil, Evelyn Liangco, Ning Torres, Betty Rivera, Ana Marie Dizon, Noemi Maglaki, Puring Rivera, Francis Rivera, Joros Tolentino, Amare et Servire Choir, Lina and Fer Castro, Regina Castro, Rene and Nelia Lorenzo, Sofia Dimaon. Para king aldo kebaitan dari Father Enrique Lusung, Father Elmer Salonga, Sister Marita Palma, Joanna Calma, Remsel Lugtu, Winston Kaliw Kaliw. Para king special intention dari Alexander Serrano at safe travel dari Christian and Janela Pangan. Para king kaladua dari Domingo Senior, Domingo Junior, Erlinda, Rodrigo, Jose, Nelson, Monsignor Macario, Carlos death anniversary, Napoleon 9 days, at ding maldang kaladua king purgatorio. Talakad ta pu at makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a sisilim kekayu pu. Bayu ya pu mapupus ing patingapun, marap ta pa king miglalang kaniti at pasalamatan ya. Uling ya ing umpisa, ya mu naman ing mamupus karing sabla. At king aldo iti, kekatang gaganakan i San Clemente the First, Papa at Martir, na sinunud kareng aduang mitutuking Papa kaybat nang San Pedro. Uling kaybat na San Pedro, i Linus, i Cletus, kaybat i Clemente na. At kalupa nang Pedro, dinaun ya namang Clemente ing bie na para king Apung Ginu. Ita yang metung a martir. Nya ba tang abebeng matampang ganap ngeni kaniting kapagmasusyan, aminan ta la pa at pagsisian ding kasalanan tamu, at anyaran ta pa ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang sinese at liningap king kekang balayan, king tula at king kasakitan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang dinatang ban miyatad at mipalino king mayap a balita, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang babie kabiasnan karing taung pinili mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, pupurian mi ing upaya mu at ligaya a mibulalag kekami karing bie ring sabla mung santo. Pagkaluban mu ke sanang tula kaniting piyesta nang San Clemente, ing pari at martir, a pepatutu kapamilatan ning kayang daya, king lugud a pisyag na, at king ebanghelyong penaral na. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Daniel. I Daniel ngana kang Nebukadenesar, makamal a ari, king kekong malikmata, ikit yeng makatalakad arapan yu ing metung a maragul a estatua, maslag ya ampong maningning at makatakut yang lawan. Megawa ya ing buntuk na king pekadalise gintu, ing salu na ampon ding gamat na megawa la king pilak, ing awakan na ampon ding balakang na tangsu la. Puad na bakal la, at ding bitis na angga king butit megawa la king bakal, at manibat king butit angga king talampakan megawa la king pilak. Kabang lalawen ye ing metung a tipak a batu, mibagsak ya, agyamang alang tinagkil kaniti, at digpa ya karing bitis a bakal ampon pilak ning estatua, at mebalbal la. Kanita mu rin ing bakal, pilak, tangsu, pilak ampong gintu, misalbag-salbag la, at meging anti ing alikawuk king pidadaran neng kaleldo. Pinayit na ngan ning angin, at bakas naman alang melakwan. Dapot dinagulya ing batu, anti ing bunduk a tinakap king mabilug a yatu. Iti ya ing kekayung apaninap, makamal a ari. Ngeni isalita ku naman kekayu ing kabaldugan na. Makamal a ari, ikayu ing pekamaragul dili karing sablang ari. Ing Dios ning banua, gewa na kayung emperador, at pigkaluban na kayung upaya, sikanan at dangalan. Gewa na kayung talapanibala da ring sablang tau keti king yatu, at karing sablang animal ampong ayup. Ikayu itang buntuk a gintu, kaybat yu ating lintong aliwang kayarian, a e ne kasindagul ning kekayu, at kaybat na nita ing katlu, ing keyang kayarian ning tangsu, a sumakup king mabilug a yatu. At kaybat na nita, mikakapat a kayarian, kasing sikan ne ning bakal, a manaspak at mamalbal king sabla-sabla. At nung makananu yang mamirasung mangalati ing bakal, makanyan na lang pamirasuan mangalati ampon dunutan ding minunang kayarian. Ikit yu naman, king ding bitis ampon taliring bitis, kapitna pila la at kapitna bakal la. Iti mangabaldugan ing mapitna ya ing kayarian. Mika atin yang bage sikanan ning bakal, uling ating bakal a makasamut king pila. Ding taliring bitis a kapitna bakal at kapitna pila, pawaga ra king atin yang dake masikan ing kayarian at atin yang dake mayna. Ikit yu naman, king ing bakal sinamut ya king pila. Iti mangabaldugan, king ding pamuntuk ning kayarian a ita, magkapilit lang pisanmetung da la ring karelang pamilya, king kapamilatan ning pamimiasawa ra. Dapot e ra arapat iti, antimo nung makananung ing bakal e malyaring misamut king pila. King kapanaunan ding pamuntuk a reta, ing Dios ning banua, mitatag yang metung a kayarian a alang kapupusan. Iti ya e malyaring masambut, nune lubus na lang sintangan ding sablang kayarian, at kaybat na nita, manatili ya king kapilan pa man. Ikit yu nung makananung ibat king matas a menabu ya ing metung a batu, a ala man ni metung a tinagkil kaniti, at nung makananu neng tiran ning estatuang megawa king bakal, tangsu, pila, pilak at gintu. Ing maragul a Dios sasabian na kekayu, makamal a ari, ing mapalyari king daratang a panaun, selita ke king alang kakulangan at alang kalabisan, ing kekong paninap at binye ku kekayu ing tune nang kabaldugan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Paligayan ye't parangalan manggaman kapilan. Paligayan ye't parangalan manggaman kapilan. Ikong sablang bage gewa ning Ginu, purian ye ing Ginu, purian ye't parangalan, angga king kapilan alang angga. Paligayan ye't parangalan manggaman kapilan. Ikong sablang anghel ning Ginu, purian ye ing Ginu, purian ye't parangalan, angga king alang angga. Paligayan ye't parangalan manggaman kapilan. Ikong sapin-sapin a banua, purian ye ing Ginu, purian ye't parangalan, angga king alang angga. Paligayan ye't parangalan manggaman kapilan. Ika danum babo ning banua, purian me ing Ginu, purian me't parangalan, angga king alang angga. Paligayan ye't parangalan manggaman kapilan. Ikong sablang upaya king babo banua, purian ye ing Ginu, purian ye't parangalan, angga king alang angga. Paligayan ye't parangalan manggaman kapilan. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Mag-ingat kayu at magsadya, e yu balu ing oras nang panyatang ning Anak ning Tau. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Pipagsalitan da ring mapilan karing tau ing sintingan ning templu, ing sintingan a babie ring marmol, a ding aina pigkalub da ring tau. Nya sinabi nang Jesus, "Ding akakit yung den, datang ing panaun, metung man alang mitagan a batung makatumpak king kalupa nang batu, mangabaldug la ngan king gabun." Kinan de Jesus, "Maestro, kapilan malyari iti? At nanu ing palatandanan king pangatupad na niti?" Pekibat na, "Mingat kayu, at e ipabure ning linlangan na kayu ning ninuman. Uling dakal la ring datang king lagyu ku a sumabing, 'Aku ing Kristo,' at ing panaun dinatang na. E kayu pailigalig nung makabalita kong gera at rebolusyun. Kailangan ing mapalyari la pa mu reti, dapot e mangabaldugan king ing kawakasan dinatang na." At ngana pa karela, "Ing metung a bansa, lusuban ne ing kalupa nang bansa, at ing kayarian lumaban ya king kalupa nang kayarian. Mika mangasikan a ayun, danup at salut karing mialiwang lugal, at ating lunto makapangilabut a bage, at mangaragul a tanda a manibat banua." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk ta pu at makiramdam king homilya. Magandang takip silim sa lahat. Takip silim na. Naniniwala ba kayo na may kahulugan ang ating mga panaginip? Sabi, mga panaginip natin ay baligtad, no? Kaya pag nanaginip kang namatay, oh, mahaba ang buhay mo. O kaya kung malungkot ka sa iyong panaginip, siguro masaya ka. Eh, kung masaya ka naman, di malungkot ka, no? Kung binreak ka ng iyong girlfriend sa iyong panaginip, ibig sabihin, hindi ka ibe-break, hahabulin ka ng girlfriend mo, no? Ganun ba yun, no? Pero minsan po, eh, habang nasa sasakyan ako, eh, naka-tune in ako sa isang radio program at ang pinag-uusapan ay tungkol sa mga panaginip na dream interpreter. Na sabi niya, kasi isa sa mga naririnig kong kung saan napapanaginipan natin at natatakot tayong mapanaginipan, ay yung malulugos na ring ipan tamu, natatanggal yung mga ngipin. Napanaginipan niyo na bang natanggal ang ngipin niyo? O kaya nalagas? Na, sabi ng dream interpreter, kasi nga sa atin, yung popular na pag-unawa rito, pag mayroong natanggal na ngipin o nalagas ang ngipin mo, mayroong mamamatay sa pamilya. Ganun ang ano, kaya nakakatakot pag yun ang napanaginipan. Pero sabi ng dream interpreter, hindi naman ganon. Kundi ito'y nagbabadya lamang na baka mayroong mawawala sa anumang tinuturing mong mahalaga sa'yo. No, merong malalagas, no? So, hindi naman ibig sabihin na yun eh mga mahal sa buhay. Pwedeng kalusugan, no? Kaya naman pwedeng trabaho, o pwedeng aso na mahal mo, ganun. No? Well, kung ganun nga, itong ating unang pagbasa, eh, yun ang inilapit ni Nebuchadnezzar kay Daniel para interpretan ni Daniel, the visionary, ang panaginip ni Haring Nebuchadnezzar, no? Kasi na meron siya napanaginipan, no? At ang interpretasyon lang na binigay ni Daniel sa panaginip ni Nebuchadnezzar, kasi nakapanaginip si Nebuchadnezzar ng ginto, pilak, tanso, tila, yan, ganyan, no? Ganyan. At sa interpretasyon ni Daniel, yun ay nangangahulugan sa mga imperyo. Yung ginto ay yung Babylonia, yung kaharian ni Nebuchadnezzar. Tapos may sumunod pang tatlong imperyo, Medes, Persia, at yung pinakahuli yung Greeks, no? Mga imperyong lilitaw sa mundo na makapangyarihan. At pinakamakapangyarihan nga rito, si Nebuchadnezzar, yung Babylonia. Siya ang ginto. Yung pangalawa, yung Medes, hindi gaanong malakas. Yung Persia, ganun din. Pero yung Greeks, medyo mapwersa, no? Tatandaan nyo last week, ito yung mga lumupig sa mga Hudyo, si Antiochus, yung pumatay sa mga magkakapatid na sa Book of Maccabees, no? So, yun ang mga Greeks, no? Pero ang sinasabi lang nitong dream, itong panaginip ni Nebuchadnezzar, kung susundan natin, eh, para sinasabi lang nito, gaano ka mang kalakas, kapwersang makapangyarihan ngayon, magmamaliw ka rin, lilipas din, mawawala rin. Yan, para bagang iyan eh, isang panggising kay Nebuchadnezzar. Iniisip na siya ang pinakamakapangyarihan, pero dadating ang araw, mawawala ng pangil ang Babylonia. Mas lilitaw yung Medes. Mawawala si Medes, lilitaw si Persia. Matatalo si Persia, maging makapangyarihan ang mga Griego. Pero nung panahon ng Panginoon, wala na yung mga Greeks, yung makapangyarihan, Roman Empire. No? At tingnan nyo naman ngayon, no? Kahit titignan nyo yung human history, titignan nyo, iba-iba yung mga naging makapangyarihan ni Daniel, eh, ang Panginoong Diyos. Siyang nagpapausbong, siyang magpapawakas. Sa kanya ang umpisa, sa kanya ang katapusan. Kaya ultimo itong ating ebanghelyo, ganyan ang tema eh. Yung kagandahan ng templo, magagandang marmol. Pero sabi ng Panginoon, darating ang araw, wala na kayong makikitang marmol na nakapatong sa kamukha niyang marmol. Mawawala lahat yan. Na tinutukoy din na walang mananatili. Tapos ang buhay natin, nakakatakot, nakakapangilabot. Pero meron na magsisimulang bagong buhay para sa atin, ang buhay na walang hanggan. Mawawala man tayo sa mundo, pero mayroong mga bagong ipapanganak, isisilang, na papalit sa atin sa mundo. Ang Diyos ang magpapasimula sa mga ganyan, hindi tayo. Kasi sa kanyang simula, sa kanyang katapusan. Kaya huwag tayong matakot. Kasi kung sinimulan niya, tatapusin niya, hindi siyang naghahari. At kung ang Diyos ang naghahari, ba't tayo matatakot? Hawak naman niya ang lahat. Kung ang buhay natin nasa kamay niya, wala man tayong dapat ikabahala. So, ang simula sa Diyos, ang katapusan sa Kanya. Ang lahat ay Kanya. Amen. Ngayon ay ating idulog sa Panginoon ang mga kahilingan, tayong lahat na pinapala ng Diyos ng simula ng bagay-bagay at katapusan nito, pero siyang simulain, sa Kanya rin ang katapusan. Sabihin natin sa bawat panalangin natin, "Ginu, palablaban mo ring pusu mi king lugud mu." Ginu, palablaban mo ring pusu mi king lugud mu. Para karing sablang miyembru ning balayan ning Dios, apakiapusan de sa ing karelang ari, barang apalaganap ing lugud na king mabilug a yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi king lugud mu. Para king kekatang bansa, ing Espiritu nang Kristo, mitugtug sanang labis-labis king balang memalen, ban ing pamisagsagan, miyalilan pamikakalugud at kapayapan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi king lugud mu. Para karing kapatad tang kakawani karing keraklan, aslagan no sa pusu ning Ginu, ban keta alutas da ing karelang problema, e kapamilatan ning karahasan, nune kapamilatan na ning lugud at pamitatambayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi king lugud mu. Para kekatang ngan, atalastas ta sana king ing kapibabatan ngeni king ditak a kasakitan, mamungang kaunlaran king paintungul, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi king lugud mu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, pasalamatan da ka para king kekang Anak, Jesus, a miturung apakit ming lugud mi keka, kapamilatan ning pamipakit ming lugud king metung at metung. Ya a mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, malyari na kayu pung munta king libutan. King gamat mi darala mi, a ining kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa luan mi, balang paninap pangisnawa mi, balang isipan at daptan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugud at pakamal. King gamat mi darala mi, a ining kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa luan mi, alak tinape man ing yampang mi, bat king gabun at pawas mi. Gawan mu lang a ining anak mu at karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, yampang mi ya iting sakripisyu ning kapurian king kapigaganakan karing kekang santo. Idayu ra ke sana ring karelang panalangin king dewakan, ngeni at king daratang. Yaduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Ipagkalub me king Santa Iglesia iting piestang parangal kang San Clemente the First. Agyagan mu kami, mu sa reting ain king Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagmaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban meganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. King pung mapinanapinani da katahimikan, ganakan tala ngeni ding sablang pakamalan tamung meyangu na bie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalu-lalu na di Jose at Alfonso, at ding ala pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king amayang talapangabus at mibug king banal a turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ding mikakapatad, masya tamung ipupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose. Itamu ngan pu. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban